Я. Аха, я, ну, ниме, я. Я. Ну, мин пастағы сӧс чоохтим, анаң пастирзар, я, сӧс. Че. Оңдайлығ ползын, я. Изеннер, аарлығ пістің «Азых чечіме» лекторийінің араласчылары. Пӱӱн піс тоғызыбысты узаратчабыс. Пӱӱн пістің тоғазығ ідӧк чарыдылча Пётр Васильевич Курбижековтың 110 чазына чарыдых, я. Евгения Семёновна Торокова позының лекциязын тимнеп салған. Чоохтирға кирек, пу тоғазығ пістің ідӧк палғалыстығ пу президенттер грантының фондының проектінің, хайзын Евгения Семёновна пу чыл апарған, тоғынған, я. Аннаңар сӧс пирчебіс Евгения Семёновна Тороковаға. Алғыс ползын. Чалахай иирнең мин пастапчам. Пётр Васильевич Курбижековтың пазылған нымахтардаң паза кип-чоохтардаң. Ой, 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 ой. Пу пасха ниме сыхча ма? А, вот мына. Так. Ну, Пётр Васильевич Курбижековтың пазылған кип-чоохтар сыхханнар мындағ кинделерде. «Тасха матыр» ол сыххан 1992 чылда. Сірер аны прайзы даа пілчезер, пу кип-чоохты. Ол сыххан Пётр Васильевич Курбижеков изен хазыхта. Пу «Тасха матыр» киндені тимнеен Пётр Анисимович Трояков. Мында пирілче хызылларда пазылған Тасха матырдаңар ӧӧн сюжет полды. Пу кип-чоох пірее тустарда пирілче Тар пигдеңер, Оспа пигдеңер алай Іҷең пигдеңер чіли. Аннаңар пу Пётр Васильевич Курбижековтың пазылған варианты піс кӧрчебіс, хайди пасталча ӱс пигдеңер. Пасталча ол Тар пигдеңер. Сірер аны пілчең поларзар, Тар пиг ол пала чох полған, анаң позының пір алтында чӧрчеткен пигдең олған пала идінерге сурған. Анзы тізең ағаа хынмаан, анда даа ол пигдең олған чох идібісче, соонаң иҷе-пабазына ол оолахтың идін, ну, хой идінең хада пызырып читірче. Аны піл салған соонда пабазы Тар пигті чох итче, соонаң аның орнына ол пиг полып одырча. Аны піс Оспа пиг чіли пілчебіс. Пу киректер прай парған пу амғы Алтын Сархы Хакасияның чирінде. Аннаңар анда пу Тар пигнің паза Оспа пигнің аттарынаң адалған тағлар парлар. Соонаң тізең Оспа пигдең Іҷең пиг оолғы пар полча. А Іҷең пигнің тізең матырлары пар. Ана оларның пірсі Тасха матыр полча. Ол иң кӱлӱк матырға саналған. Аннаңар мында пу кип-чоохты ідӧк аның адынаң адап салғаннар. Че ӧӧнінде анда чоох парча Іҷең пигдеңер. Пу версия хоостыра Іҷең пиг ол сағынча Моол ханның оолғының ипчізін позына алып аларға, анаң сығара чаа пастапчатхан чіли мындағ сылтағ парча. Анда парып, оларның прай даа матырлары паза Іҷең пиг оолғыннаң хада чаада чат халча, а Ӧлбізік матыр айланча. Соонаң ол мында хабар таратча, ниме хайди полғаннаңар. А Іҷең пигнің позының ипчізі, ол Моол ханның хызы полча, Постай Арығ, кӧп варианттарда Постай Арығ адалча, хай пірее варианттарда Мундай Арығ аттығ учурапча. Постай Арығ пу хабарны иссе, анаң сыхтапча. Аның пу сыды хай пірее тустарда алынча, ниме, чоохталча. Ол сыт прайзын даа искен полар. Аны пістің пу Анна Васильевна Курбижекованың пазылғаны пар ох. Ол анда пу ипчізі Іҷең пигге айланча, ноға ол чат халған, кемге изенген, андох ол чоохтапча, ноға ол позының чонын пасха ханға пирібіскен. Пу сыыттың сӧстерін ідӧк 1947 чылда экспедиция тузында Пётр Васильевич Курбижековтың пазы сыхханнар ох. Ол тізең аның варианты амда пістің архив пічіктерінде чітче. Мин ол аның пасхан сыыдын тиңнестіргем Анна Васильевна Курбижекованың пасхан сыыдынаң, олар пір тӧӧйлер. Аннаңар мин сағынчам, олар, ниме, Анна Васильевна пу сыытты Пётр Васильевичтің толдырғанын искен полар, аннаңар ідӧк прай пірдее сӧстер алыстырбин ідӧк толдырча. Чоохтирға кирек, ідӧк мында піс кӧрчебіс иң хорғылығ тустар, хаҷан пу пістің чир орыс ханына кірчеткенде. Ну, ӱҷӱн пигде пістің фольклор істезігҷілері, ну, Виктор Яковлевич Бутанаев аны ӱнетін істескен. Оларның сағызының алтында кӧзіл парған пу Ирінек ханның, ну, исторический прототибі полча ӱҷӱн пигдің. Ол анда ідӧк чаада чатхалча олғаннаң хада, пу Тағлығ Алтайда, олар ойраттарнаң хада чааласханнар. Олох туста пістің чир орыс ханына кірчеткен. Аннаңар чоохтирға чарир, пу тусха чарыдылған кип-чоохтарның пу иң ӧӧні полчаң полар. Аннаңар пу Постой Арығның сыыды, ол ідӧк прай сыыт полча хырғыстарның хан-пиглерін чідіргеніне. Анда даа оларның чоны пасха чонға кір парысханнар. А хырғыстар постары мында ӱлгӱ чох халғаннар. Мында мин хости, Тасха матыр кинденең хости кӧзітчем «Несказочная проза хакасов». Пу кинде 2016 чылда сыххан Новосибирскте. Пу киндеде ідӧк сыхханнар Пётр Васильевич Курбижековтың пазылған ікі кип-чоох. Пір кип-чооғы «Кӱн тик хашхы» адалча. Ол ідӧк пазылған 1947 чылда. Амна ла чарыхха сыххан. Пу кип-чоох ідӧк чарыдылча пу Хакас чирі орыс ханына кірчеткен тустарға. Анда кӧзіділче пу хырғыс князьтерінің аразында талазығ парчатхан. Хай пірезі орыстарға пірігерге хынған, хайзы тоғырланған, аннаңар пу тоғырланғаннар, олар утыр салып, соонаң хасхалар полып, алай хайди полып, пасха чирлерге чуртирға парҷаңнар. Кӱн тик хашхы ол ідӧк тоғыр полған, чонның алнын ал чӧрген. Аннаңар ағаа 40 чыл, ну, пу кип-чоохтарда піс кӧрчебіс, анда чылларны удаа, ну, фольклорда хоза-хоза чоохтапчалар, 30, 40 чылларны санапчалар. Аннаңар мында пу кип-чоохта ідӧк пазылча, ол 40 чыл хас чӧрген. А соонаң тізең пу пиглернің туңмалары, хыс туңмалары, пу Кӱн тикке хыныбысча, ағаа ирге парып, анымаң хада чуртап сыхча. Олар анда тайғаларда чуртапчалар. Соонаң тізең оларның пала пол парғанда, ол ниме, чӧптепче аны хада апарарға. Соонаң тізең олар айланзалар, Кӱн тикті пу князь харындастар чох ит салчалар. Вот андағ ниме кип-чоох анда чоохталча. А ідӧк пу киндеде пирілче Пётр Васильевич Курбижековтың пасханы, хызыл чоны нинҷе родха кірген, хайдағ фамилиялар хайдағ родха чарыдылча. Ол анда тоғыс сӧӧкті чоохтапча. Анда кірчеткен фамилияларны чоохтапча. Но ол тіпче, 10-ҷы сӧӧгін ундут салғам тіп. Ну, сағыс хысхы тіп чоохтанған. Аны ідӧк, аны пу пічікке сых парған. Аннаңар мындағ исторический кип-чоохтар чоохталған, чоохтирға чарир. Так, ідӧк Пётр Васильевич Курбижековтың пазылғаннар нымахтар. Иң пастағы нымахтар аның сыхханнар. Ол ӱреп парған соонда, пу хакас нымахтары, ол тимнелген паза чарых, тимнелген 64 чылда. Мында сых парғаннар, ну, кип-чоохтар тіп, оларны пасчалар. Мында Пётр Васильевичтің пазылған аралардаңар кип-чоғы, пу сӧӧктер, пу сӧӧк, пу чон хайди узун хурт, ну, чоннарға чох иттіргеннеңер кип-чоохта ол чоохтапча. Но анда кирек парча пу Хара Ӱс хыринда. Ідӧк мында пирілче ікі сасханнаңар кип-чоох. Пу ікі сасханнаңар кип-чоохта анда ідӧк сасханның сыыды пар. Сасханнарға хусхан чоохтапча, уяларын пӧзік ағас пазында итсіннер тіп. Олар аны чоғын испин, ну, чирге чағын ит салчалар. Анаң часхызын соох тасхында прай уялары сайбал парча, палалары тізең ниме, пурлах парчалар. Аннаңар олар анда ағаа чобалчалар. Пу ікі сасханнаңар кип-чоох мында ідӧк пар. Ідӧк мында кип-чоох чіли пирілче «Алтын Сейзең» тіп нымах. Ну, мин аны нымах тіп кӧрчем. Но Пётр Анисимович аны кип-чоох тіп адалча. «Алтын Сейзең» анда ідӧк чоох парча сейзеңнердеңер. Ну, пу кип-чоох хачағын ідӧк «Ах Сабдар» аттығ «Алтын Сейзең» алыптығ нымах чіли сыххан 2010 чылда, 10 чыл мының алнында. Чоохтирға кирек, пу нымахты ол Пётр Васильевич Курбижеков позы пасхан 60 чылларда. Аннаңар мында кӧп учурапча пу матырларның пір тӧӧй аттығлары. Мин піди кӧргенде, минің сағыс полған пу «Алтын Сейзең», мында пу хакас нымахтарында сыххан, паза пу алынҷа кинденең сыххан, олар пір тӧӧй тее, ниме, полтылығ тіп. Че аны ӱнетін істезерге кирек. Чоохтирға кирек, Пётр Васильевич Курбижеков пасхан самозаписьтер пірееде, ниме, ікіге тее полҷаңнар. Нинҷе-де тус пазынаң ол пазох пазыбысчатхан. Аннаңар андағ ікінҷі, ниме, текст пар. Оларны ӱнетін істезерге кирек. Ну, Пётр Васильевич Курбижековтың мындағ кинделер сыхлааннар. Так, а пу, чоохтирға кирек, кинделер сыхханнар, «Аттығ чол» сыххан 69 чылда. Пу нымахтарға, хакас чонның нымахтары мында киріл парғаннар Антонида Васильевна Курбижекованың паза Евдокия Дементьевна Курбижекованың пазылған нымахтар. «Аттығ чолда» пар. Антонида Васильевна Курбижекова, ол Анна Васильевна Курбижекованың кічіг туңмазы. Удаа текст, ниме, архив текстерінде оларны чара кӧзітпин, А. В. Курбижекова тіп пасчаңнар. Аннаңар пірее тустарда алҷаастирға даа килісчең. Ну, мин позым мының алнында аны пілбин, кӧмес саба санаҷаңмын. Анна Васильевна Курбижекованың тіп пазылған нымах тіп. Мында «Ах Сабдар аттығ чахайат», Антонида Васильевна Курбижекованың пазылған, ол уғаа хынығ нымах, аны чоохтирға чарир, таң хайхастығ нымахтарға алай новеллистический нымахтарға кирерге чарир. Мында «Аттығ чахайат», ол позы пай абысхының оолғына, ну, ипчі аларға полыс пирче. А соонаң тізең ол чазынча, пу хыстың пабазы Хазыр хан, ол аны тілепче, ӧс иткен ӱчӱн чох идерге. Соонаң тізең прай чонын, малын сӱр парысча. Нинҷе-де тус пазынаң аттығ чахайат аның пу пай абысхының кӧмес чонын, кӧмес малын сурып алып, позының чирінзер кӧсче чуртирға. Мындағ нымах. Евдокия Дементьевна Курбижекованың, ол Петр Васильевич Курбижековтың иҷезі, аның пазылған ікі нымах: «Хара Хыдыр оол» паза «Алаңар». «Алаңар» ол оңай нымах, мында ол уғаа кӱстіг кӧзіділче. Ол прайзынаң кӧп азыранча, прайзынаң кӧп чіпче, идӧк прайзынаң кӧп кӱстіг полча. Харындастарынаң хада олар Кӱн ханзар парчалар. Постарының хости чуртапчатхан ханны кӧрерге тіп. Анаң анда чолда парчатса, олар кізілернең танызып, иди чӧрчелер. Соонда тізең постарының чирінзер айланчалар. Ну, иди чоохтирға чорых чӧргеннеңер нымах. А Хара Хыдыр ол ниме, хайхастығ нымах. Уғаа хынығ. Чоохтирға кирек, пу «Аттығ чол» киндеде ӧӧнінде хызылларнаң пазылған нымахтар. Аннаңар пында пу киндені хығырчатса, сизінерге чарир, хайдағ пай паза сіліг полған хызылларның нымах чооғы. Мында уғаа иптіг, уғаа морсымнығ пазылча, ӧӧн хакастарның тілі. Аннаңар кем тілні сағынча чахсы пілерге, паза анаң ӱгренерге, хайди даа пу «Аттығ чол» киндені хығырарға, мин чӧп пирчем. Мында Курбижековтарның пасха, идӧк Кадышевтің, Янгуловтың паза пасха пу Орджоникидзе, Шира районында чуртапчатханнарның пазылған нымахтар пар. «Хара паар» пу кинде сыххан 1979 чылда. Аны тимнеен Пётр Анисимович Трояков. Мында пирілче Харайның Хубай алып нымах. Ол пазылған Анна Васильевна Курбижековадаң, 1959 чылда Устинкин аалда анаң пазылған нымах. Мында Харайның Хубай, ол идӧк тың тарап парған сюжет полар. Ол іккелең тайызы чеені полча, олар ат оғырлаҷаңнар, аннаңар кем суғ кизіре чуртапчатхан пай кізінің аттарын оғырлап парысханнар. Соонаң тізең пу чеені Хубай ол аттарны сығарыбысча, ээзі айландырча. Ол тайызынаң хорыхпай, идӧк ээзінзер парыбысча, анда аның хызын ал салча, анда чуртап сыхча. Соонаң тізең ол піл салча, оларзар чаанаң килчеткен килерлерінеңер. Анаң ол аннаңар тың чочынча, хорыхча. А хаҷан ипчізі Алтын Тана піл салза, ол анаң тіпче: хорыхпа. Позы тайығ итче. Анда оларның хости тағдаң апсах кізі сыхча. Ол апсах кізіге чоохтап пирче, хайдағ анда ниме полча. Апсах кізі ол килчеткен чааны прай чох идібісче. Мында піс кӧрчебіс, пу хызыллар аразында уғаа тарап парған мотив. Ол хаҷан тағ ээлері полысчалар матырларға. Андағ мотив учурапча кӧп нымахтарда. Мында кӧрінче кізілернің, пу тағ ээлерінің пар полғанына ла нимес че, идӧк пу тағ ээлері оларның чуртазына кӧні тилчеткен. Мындағ нымахтар идӧк учурапча Пётр Васильевич Курбижековтың самозаписьтерінде. Анда аның ам даа чарыхха сыхпаан нымахтарда кӧзіділче. Но ӧӧнінде мындағ нымахтарда Пётр Васильевичтің чоохталча пу нимелердеңер, чилбегеннердеңер. Анда чилбегеннер олар хыстарны алай ба олғаннарны чыыпчалар, анаң постарының чиріне апарып, анда чіпчелер. Анда даа ӧӧн матыр ол чилбегеннернің чирін кисче. Анаң кисчетсе, ағаа пу тағ нимелері полысчалар. Олар араласпаза, пасха нимелер чилбегеннернің пазына сых полбас. Ну, ол уйнаан кізі оларға сыдабас. Аннаңар андағ нимелер пу парох ол нымахтарда. Так. О, мында минут тоозылча. Ну, мин ещё чоохтирға сағынғам. Пётр Васильевич Курбижековтың 47 чылда пазылған нымағы, ол сыххан идӧк Новосибирскте, 2014 чылда, «Хакасские народные сказки» тіп нымах киндеде. Аны мин пеер кирбеендірзім. Ол киндеде сыххан нымах идӧк адалча «Хара Махачы». Ол богатырская сказка, аны тирге чарир. Мында чоох парча сезеңнердеңер, но идӧк олар иң кӱстіг Хара Махачыға турт салчалар, ол оларның позының чирінде чуртапча. Анда оларның тӧлін ӧскірбинче. Ну, палалары тӧрезе, оларны чох итче. А пу матыр анда тӧрезе, аны иҷе-пабазы пол алтында ӧскірчелер, сығарбинчалар. Ағаа 300 тол парза, ол оолағас, ниме, сыхча, ну, тасхар алдыра. Анда аны сӱмекчінерге салчалар Хара Махачының. Иҷе-пабазы оолахты тискіріпчелер, а сӱмекчінері чоохтаза, паза иртеннең Хара Махачы килче, аның пар позының хара адайы, ол адайын ол ӱгрет салча пу палаларны чирге. Анаң ол адайда ызыбысча соонҷа сӱрізерге, сӱрізерге. Че пу адай пу оолахха читсе, ол аны чібинче, ол аның нанҷызы полысча. И ол харындас чіли аны кӧрче. Соонаң тізең, хаҷан пу оол ӧс полза, ол анаң айланча, иҷе-пабазын, ниме, осхырча, Хара Махачыны чох итче. Пу нымахтың варианты идӧк пазылған Семен Прокопьевич Кадышевтің. Ол анда «Алтын хурғым» тіп адалча. Мындағ нымахтар, олар чоохталза, пірее 2-3 часча чоохталҷаңнар. Олар, ниме, чооғы хоостыра чағыннар алыптығ нымахтарның чооғына. Анда идӧк пу, ниме, формулалар учурапча. Тӧӧй. Идӧк пу кинде дее, хакас чонның нымахтарында сыххан полған Пётр Васильевич Курбижеков позы пасхан алыптығ нымах. Ол аны позы пірдее адабаан-дыр, а архив документтерінде ол парча «Ала хула аттығҷы оол». Че анда матыр чоғыл. Анда ӧӧнінде чоох парча алтын тана хыстаңар. Ол алтын тана хысты тоғыс хара алып иҷе-пабазынаң пылазып алып, постарының чиріне апарчалар. А олар постары анда пай Сарығ ханның чирін чаалап алчалар. Прай чонын, чонын прай чіпіскеннер. Аннаңар чирі-пірі чӧріп, анда хыстарны тазып, ну, постарына апарчалар. Анда парза, ол учурапча пу пай Сарығ ханның хызынаң. Ол идӧк анда палғадыр салған турча, анаң ол анда чоохтапча хайди ағаа тизерге. Ол анда иди тис парча, соонаң учурапча ибіҷекке. Ол ибіҷектер кірче, аны пу тӧрт хара алып, хара полза, сӱр сыхчалар, кӱнӧрте полза, олар тизе халчалар нандыра. Ну, хайди чоохтирға, ниме, демонический, ну, айна саринлары пар, аннаңар олар иди хараазын чӧрҷең нимелер. А мында ол ибіҷексер кірзе, анда арғада ілінче абахай. Ну, пағда ол палғаныбысхан, но ол тіріг, чіли аны чоохтасча. Анаң ол аны тіпче азыранарға. Пу, ниме, парча, пу Алтынзар. Ну, хайда тадар елдерде пар, ниме, айах самнахтар. Анда кӧр салча, ниме, кічіҷегес, ниме, халас паза айахты ӱгре. Ол аны чіпче, ол позы тос парча, че ханҷа чеені, анҷох пірдее хурабинча, идӧк халча чізе. Анда ол ӱс хонча. Ӱзінҷізінде хонған соонда ағаа анаң андар, анда поларға чарабас. Ол анда халза, паза анаң хада сыхпас. А пу арға алтында айланчатхан абахай, ол пу пай Сарығ ханның киліні полтыр. Ол пу чабал нимелер килгенде, тизіп, анаң иди позын чох иткен. Оларның холларына кірбеске тіп. Анаң ол мында иди ирелін, анаң чоохтапча. Ну, чонға читсең, чоохтирзың. Мин чіли, ниме, постарына хомай полбазыннар. Ам тіпче, парар даа чиріме пар полбин, мында иреленчем. А анда тізең пу ибіҷектің алнында сарығ хызыл адай чатча. Ол пу хысха пірдее хайығ салбаан, че хаҷан пу хара кізілер килзе, ол хара тузы оларнаң чааласча. Олар аны пірдее, ниме, чиң полбинчалар. А ол позы олох нимелернең чағын, аннаңар оларнаң пірдең кӱстіг чааласча. Соонаң тізең пу хыс тизе-тизе учурапча ікі харындасха. А ол харындастары пай Сарығ ханның ооллары. Олар тизіп анда тайға аразында иптеп чуртапчалар. Соонаң тізең, ниме, пу хысха полызып, олар аның чирінзер, ну, чалаң астығ парчалар. А иди парчаза, оларға пу Тоғыс Чібегін, ниме, читіп сыхча. Анда даа тізең олар улуғ суғла кірзелер, аны кис полбинчалар, пу хыс аның, ниме, айланча пу хайаларзар. Аның чобағын Петр Васильевич Курбижеков идӧк пас салған, ол тахпах оңдайла пас парған. Анаң иди чоохтанзалар, пу хайалар прай хара кізілернің ӱстӱне чат аңдарылчалар. Олар анда иди прай ӱлӱглеп парчалар. Олар тізең тіріг хазых айланчалар. Пу Алтын Тананың чирінзер анда чуртап парчалар. Вот андағ нымахтар пасхан Петр Васильевич Курбижеков. Чоохтирға кирек, хызылларның мындағ сюжеттерге тӧӧй нымахтар парох. Аннаңар мында олар пу ӧӧн учурапчатхан нымахтарны кӧзіт салғаннар. Пу форма, содержание, стиль хоостыра олар тӧӧйлер. Идӧк Петр Васильевич Курбижековтың пазылған полған пу «Пағаҷах» сарын. Пу «Пағаҷах» сарынны піс ам исчебіс. Анда ниме, пағаҷахтаң сурапчалар, ноға аның холы узун, азағы узун, харны пӧзік, хамағы чалбах. Ол анда прай нандырча ниме иткеннер. Паға тӧӧй пу мындағ, хайди чоохтирға, диалог учурапча «Кӱскеҷікнең Пағаҷах» тіп нымахта. Пу «Кӱскеҷікнең Пағаҷах» нымах пазыл парған аудиозаписьнең 1984 чылда Анна Васильевна Курбижековадаң. Ол хайралча Новосибирсктегі архивте, анда консерваторияның архивінде. А аның запизі сыххан пу хакас чонның нымахтарында 2014 чылда. Ол кинде дее чарир полар аны хығырарға, идӧк анда аудиодискте пар, аны истерге. Ну, мин мында ниме итпеспін, сайтта оларның аудиодиск парох, аны истеңнирге чарир полар. Идӧк Анна Васильевна Курбижековадаң пазылған полған кип-чоох «Кӧк пуға». Ол пастағызын сыххан чарыхха «Несказочная проза хакасов» тіп киндеде. Ол анда идӧк аудиозаписьте парча, аннаңар аны чарир полар истерге, тыңнирға. Піди кӧрзе, Анна Васильевна Курбижековадаң кӧп пазылған. Ол 80 чылларда Новосибирсктегі учёныйлар ӱнетін аны пас салғаннар. А Петр Васильевич Курбижековтың, ниме, пір ле алыптығ нымағы пар пазылған, аннаңар піс аның ӱнін анда ла исчебіс. А вот пасхаларының анда пазылған нимелер чоғыл. Ну, Евдокия Васильевна Курбижекова, пу Петр Васильевичтің иң очы-туңмазы. Ну, вот, аның пазылған нимелер парох. Ну, мин мында кӧзітпеем. Антонида Васильевна Курбижековадаң 1962 чылда Ольга Васильевна Субракова пасхан нымах «Пай абысхы» тіп. Ол нымахтың вариантын соонаң 1994 чылда Евдокия Васильевна Курбижековадаң пасхан ХакНИИЯЛИ-ның тоғынҷызы Людмила Кузьмовна Ачитаева. Но ол, мин кӧргем ол ікі нымахты, олар прай тӧӧйлер, постарының, ниме, пухтазы, содержаниезі хоостыра тӧӧйлер. Но Евдокия Васильевна Курбижекованың пасхан нымах ол иң кӧбізін чағын пу хызылларны чооғына. А Антонида Васильевнаның пазылғаны ол, ниме, чоохтирға кирек, литературный тілнең пазылған. Ол нымах санирға чарир хайхастығ нымах. Аның пу сюжеті килісче «Два брата» тіп нымахха. Анда ідӧк хайхастығ тӧрепчелер ікі харындас. Ол алтын хастырыхтығ палых чіен соонда андағ ікі харындас тӧрепче. Соонаң тізең оларның ӧй-іҷелері оларны хоптап чӧрче, чох идерге кӱстенче. Олар парыбыссалар, анда оларға Худайдаң пирілче, ниме, чахығ ікі пасха чирдер парарға. Пірсі кӱн соғызынзар, пірсі кӱн кірізінзер. Кӱн кірізінзер парғанна ӱс хати ӧлерге кирек. Аннаңар андар парыбысхан иң очы харындазы, ол кӱстіг полча. Андар парып, ол анда анаң ӧл парча. Ӧй-іҷезі анда аны чох ит салча. Соонаң харындазы улуғ анда айланча, олар анда ох атчалар ағасха. Ол охтаң хоостыра піс салча харындазының, ниме, хомай кирек пол парған. Ол аның соонҷа парча, сӱрісче, анаң соонаң анда ол аны тірілдіріп, соонаң олар постарының ӧй-іҷелерін чох итчелер. И иди иб-чурттарынзар айланчалар. Пу ідӧк уғаа улуғ хайхастығ нымах. Ол пістің чарыхха сыхпаан. Ну, хынығ. Паға тӧӧй сюжеттер учурапча пу орыс нымахтарында. Ну и пасха тӱрк чоннарында пу нымахтың варианттары парох. Так. Ну, минің піди ӧӧнінде лекция мындағ полар. Пу кӧзіділген кинделер, олар прайзы интернетте пар. Аннаңар кем хығырарға сағынча, олар аны табарлар Национальный библиотеканың сайтында. А пу Новосибирскте сыххан кинделер, олар филология институтының сайтында парох. Олар анда табарға чарир, хығырарға чарир. Ну, прайзына искен ӱчӱн улуғ алғыс. Сурығлар полза, нандырығлар пирем. Сурығлар, сурығлар, сурығлар. Сурығ чарир ба пирерге, я? Я. Евгения Семёновна, а пу пістің рукописный фонд же, мындағ алынҷа нымахтар, амды чарыхха сыхпаан, пар ба андағ олғаннарға килістіре, и хайдағ-да алынҷа книганың, электронный книганың оларны тимнеп, иллюстрациялар итіп, андағ сығарҷаң тексттер пістің. Ну, мин тимнеп салҷаң оңдай пар ба? Ну, мин чоохтап полбаспын, олғаннарға килістіре тіп. Пістің нымахтар олар улуғларға чарыдылған кӧбізін. Вообще, нымахтар ол олғаннарға нимес, наверное. Но андағ нымахтар пістің анда пар. Нинҷе-де парох. Но кӧп нимес. Пётр Васильевич Курбижековтың анда пір пазылған нымах пар. Ол позы пасхан. Анда ол уғаа хынығ нымах. Мин пая алтын танадаңар чоохтанза, хайди хыс кізі анда чилбегеннернең тисче. Пу нымахта тізең анда оолағас хызыҷахнаң тисчелер. Андағ нымах пар, анда ниме, ол хынығ полар хығырарға. Паза пу Антонида Васильевнаның пазылған анда нинҷе-де нымах пар. И Евдокия Васильевна Курбижекованың пазылған нымахтар парох, но олар кӧп ниместер. Ну, пілдістіг. Вообще, ниме, хайхастығ ниме, я? Нымахтар улуғ кізілерге чоохталҷаң, мындағ че. Ну, піди жанр нымах ол вообще-то ниме, хайди кізілерді чарабаҷаң чазы хоостыра. Пастап аны пу тіпчеткеннер ниме, хаҷан инициация парча же, хаҷан пала уже улуғларның ниме аразына кірчетсе, ол туста ол андағ нимелерді исчең. А мында паза чоохтирға кирек, пу алнында тың на ниме кӧрбеҷеңнер же, пу ниме иртес ирерге, андағ хорыхтырбаҷаңнар. Аннаңар мин пу улуғ, ну, кічігде нымахтар истерге чӧрҷең кізілернің исім, олар анда улуғларынаң хада чӧрҷеңнер. Анаң прай и алыптығ нымахтарды исчеңнер, и ойнаан чоохтапчатхан нымахтарды исчеңнер. Олар анда кічіг, пірее 6-7 частығдаң сығара чӧрҷеңнер истерге. Анаң мағаа чоохтаҷаңнар, пірее хорғыстығ нымахтар полҷаң, идӧк пу чилбегеннердеңер. Анаң Хорыхпас ӱчӱн оларны, ну, тіҷеңнер, вот там, ниме, хорыхтырза, ну, хорыхпаңар. Ну, палаларның воображение маңат. Аннаңар олар мындағ нимелерні исчеңнер. Ну, кічігдең ала искеннернің ідӧк ол сағыста матап халҷаң, олар аны аны ундутпаҷаңнар. Соонаң тізең, пірезі ол нымахтарны чоохтаза, анаң ниме, пасхаларына читірҷеңнер. Мин пу кемнің, Итигечева. Так. Аның пасхан нымахтар. Но ол прай теен аны кічігде искен. Пу, ниме, чаа тустарында. Пірее 8 частаң сығара. Ол нымахтарны кӧргенде, олар ідӧк мындағ чоохтирға чарир улуғларға. Анда олғаннарғадаңар нимес, анда ӧӧнінде пу чуртаста хайди анда сағынчатханнар, ол нимелер пазох. Так. Паза сурығлар пар ба? Ну, кӧмес ниме, чоохтанарға чарир ба. Конечно, мындағ материалларны истерге хынығ чізе, позы нымахтарын ам, ниме, истіп аларҷых тіріге чізе, Евгения Семеновна арса нымахтар хығыр сығар. Ну, мин нымахтарны тың на чахсы полбаспын. Ну, мин сағынчам, пу аудиозаписьтерді чарир полар соонаң даа пірее чыып нимелерге, искірерге. Ну, просто піди мин сынап нымахтар чоохтапчатхан кізілерні искенде, олар анда, ниме, постары хайди чоохтапчалар, олар иди чоохтапчалар. Вот артистерді иссе, анда оларның хайди-да переигрывание парча. Пірее нимелерде же. Піди сӧстерді пасха-пасха, ниме, интонацияларны адағлапчалар. А піди ойнаан чоохтапчатхан кізілер, олар хайди тынчалар, иди чоохтапчалар тирге чарир. Оларны олаңай кізі истерге. Чоохтанчатса, киртістіг, я, киртінчезің. Анда кӧрче, ол кізі, ниме, позы чоохтанча. Аның заученный текст нимес. Паза ол анда, ниме, пу выразительность, анда нимелерді сағынминча. Ол чоохтанча, хайди чоохтанча. Аның позы удаа полча, піди чоохтанчатсалар, олар, ниме, за артисттер чіли пірее де, ниме, сӧснең читірбинчелер, а холнаң кӧзіт сыхчалар, алай пу сырайнаң піди парча. Піс пу ирткен сентябрьда экспедиция тузында анда пасхабыс Шира районында тӧрт нымах. Вот анда ӱнетін нимеге, видеоға пасхабыс. Ойнаан піди диктофонға пасса, ол нимелерді фиксировать полбаза, чарир аның расшифровка тузында саба ниме оңнирға. А мында тізең, видеоға пасханча, кізі кӧрче, и анда пілдістіг, хайдағ ниме туста нымахтар чоох парча. Ол пірееде тир, ниме, вот, піди чылын сойлап парысхан. Ол аны чоохтабас, чылын сойлап парысхан. Ол піди холнаң кӧзідібізер, вот, ниме же, піди зигзаг маң парысхан, и всё. Алай ба ещё пірее мындағ ниме хысхарып одырар, а прай ниме холнаң кӧзідіп одырар. Аннаңар андағ моменттарда, ниме, видео суурарға чахсы, кирек идерге анзы. Сірерге, ну, Евгения Семёновна, кічігде піди нымах улуғ кізілер чоохтапчатхан истерге киліскен ме? Чох, минің тузымда пістің аалда андағлар чох полғаннар. Анда полған пір ӱгреткен Абдакей. Ну, анда кӧбізін ниме чоохтаҷаң, матершинный нимелер. Ал кӧлет полза, аның тахпахтары андағ кӧмес полҷаң. Ну, ол улуғларға ниме читкен, а піс анда ниме, пілбинчем, хайны бит кӧзіс анда. Ну, истерге килісчеткен аның, ниме, чоохтарын. Пістің, мин кічігде исчең полғам нымахтар. Минің улуғ іҷем 1903 чылдаң полған. Піс прайзы аның нарпахтарын истіп, ну, ӧскен кізібіс. Аны иирдең ла майхтарҷаңмыс. Анаң вот ол улуғ іҷем ам даа сағыста тутча, хайдағ ол нимелер, ам ол пірее ниме чоохтаза, анаң сағысха кір килче, сынап таа, вот пу мындағ ниме чоохтаан, мындағ ниме чоохтаан, и Прай аның интонациялары кізінің мизінде піди халғанҷа, прай хайди ол чоохтаҷаң полған. Я, анаң пірееде нымахты читіре ис полбин, ну, мин узупчаңзым. Анаң ниме, вот, палалар чилбігеннең тискеннер, ну, вот, тоже анаң, ну, найлы хорыхчаңзым мин ол нымахты истерге. Анаң пістің анда, ну, ибіҷекте андағ ковёр полған, холдаң хоостаан, и анда пу, ну, орыс нымағында гуси-лебеди хоосталых полған. Аны ол нимені кӧр, анда идӧк, ниме, палалар тисчеткені хоосталча же, и минің харағымда ол пу чилбіген прямо турҷаң полған же, палалар тисчеткені. Анда. Вот, а мин аннаңар тіпчем, пу нымахтар олар кічіг палаларға нимес, а, ниме, улуғларға. Но пір саринаң пу палаларды ӱгредерге андағ нымахтар чоохтаҷаңнар ох, олар чоох исчеңнер. Анда ниме, ӱгредіс сари парох полған. Ну, и паза кӧрзе, олар ниме же, ниме, сӱмелік поларға кирек полғаннар. Анда нымахтарда хайди даа чиңіс тутчалар. То есть кізі хайдағ даа полза ол нимелердең кӱстіг сағыснаң утчалар. Аннаңар мындағ нимелерді, ниме, кізілерді, ну, хорыхпасха, постарының кӱстерін ізенерге ӱгретчеңнер. Сурығ сурыбызарға чарир ба? Ниме, сірер постарың ам піди нымах чоохтап поларҷыхсар ба, чоохтап пиріңер тізе чізе. Кӧрбеен, істезе кізі чіли нимес, а вот олаңай кізі чіли пірее чирде. Чох, минің тілім сағам андағ читіг нимес. Пу нымахтарның анда постарының ниме тілі полча. Піди иптіг чоохтанар. Минің сағам андағ оңдай чоғыл, иптіг чоохтирға. Мин нымахтарды тік истерге, сынап чоохтаза, киліспеен мағаа. Мин ууҷамнаң хада чуртаам, тайҷамнаң хада. Но андағ даа полза, минің тайҷамнаң хада нымахчы кізі полбаан ол, ну, чоохтамаҷаң. А хырибыста, Сафрон аалда, анда пір сӧбіре чуртаҷаң Мамышевтер. И анда пір оол миннең 3 часха хайди улуғ полған, Андрус тіҷеңнер, Мамышев. И ол алыптығ нымах кизегін мағаа чоохтапсхан пір хати кил. 60 хати ибіріліп, 60 хурчылар хайди тіди ол, 70 хати ибіріліп, 70 хурчы анда алыптар не, аны чоохтапсханда мин піди хахам. Ол ниме, ол чаалағ киректі чоохтапчаза. И ол, а ол мағаа чидай нымах чоохтап пирем тіпче. Давай. И чоохтапсханда иди аның ол сӧстер анда, ну, хайди-да ол образтар хал парғаннар чізе. И піди хахаҷаң, ну, надо же, ол мындағ ниме, улуғ, ну, мағаа, мині салал улуғ ағаа, андағ нымах чоохтапча. И анаң пір хати тоже, ну, минің пір лайых тайым полҷаң, Кызлас аалда, ой, нимеде, Казановкада чуртаҷаң. Тоже андар улуғ ағаа мин парып, оларнаң даа танысчам, анаң ол чоохтанчаң, ниме, алыптығ нымахтар саларға кӧңнім пар, а ол чолға кірібістім тіп чоохтанчаң. А, конечно, мин хайди-да ниме, ол туста кізі же тоже алығарах читісті. Кӧп ниме сағыс читпинче. Мин анда мойнахтарның ағастарын чіп чӧрчем, оларны чоохтан чӧрчем. Да, конечно, мин позалынча сағыс салғам, истіп аларҷых чізе. А кил пазы поларға, что-то минің сағызым читпеен, хайдағ, ну, ниме кизекті чізе. А ол, видимо, намёк пирген мағаа чізе. Вот мин тимдезім чоохтап пирерге нымах, арса килер. Нинҷе чылда полған ол? Ол полған хайди-да 87, 90 чыллар аразында. Ол хайди-да, вот мин училищеде ӱгренчеткенде, 85 чылларда хайди-да. Ол аны чох, ниме, Лида иҷемнең хада парғабыс анда, ну, иҷемнің кічіг туңмазынаң хада, ниме, иди чӧрчебіс хайди-да, вот. Ну, конечно, ачырғастығ, что піс андағ нименең ос халғабыс чізе. Анзын. Конечно, материал хынығ, то, что Евгения Семёновна чоохтапча, хынығ нимелер, ниме, пістің анда нымахчы кізілер пар полар, неке нымах тутчатхан кізілер, чізе мисті нымах ачытхан кізілер. Я, парлар. Мин искем, Ағбанда табарға чарир тіп тееннер мағаа. Ниме, а минің ноға-да нымахтарға сағыс, вообще сағыс чоғыл, тудығы чізе, мисті кізі же ам ручканы чаҷынаң пас салды, ну, кирек пасты тудығы, я. Жарда хомай ох ол. Вот пу чонда ноға вот пу нымахтарды, алыптығ нымахтарды, я, ну, и тахпахтарды даа, полған на кізі сағысты тут, иди иптіг чоохтап полбинчатхан, анзы пар, ол же, я, хайди тіпчелер, ус кізілер ол саринаң. Я, я, я. Кем-де меле хоостапча, я, кем-де кӧгенектер тікче, кем-де талған итче, а кем-де нымахтар чоохтапча ол саринаң, я. Ол хайди-да пілдістіг, кічігдең ала кізі мизіне сіңіп парған ол нимелер, я. И кізінің вот, хайди тіпче аны, пу хоос сағызы ба, хайди-да тиліп одырча кічігдең ала. И, ну, воображениезі че прай ол кічігдең ала нымахчылар аразында тиктең нимес тіпчелер, Михаил Еремеевич Кильчичаков пу тахпахчы, сарынҷы нымахчыларның аразында ӧскен, аннаңар сағызында аның идӧк полҷаң, я, и тахпах полған, и хай полған, хайлап полҷаң ол, и нымахтар чоохтаҷаң, я. Аның чон нымахтарын, вот пу литература нымахтары, пілдістіг, прай ниме кічігдең сығара кізінің мизіне сіңіпче, я. Анаң пола-пола ол кізілер идӧк, хайди чоохтирға, ол нимені постарында тилідіп одырчалар, ол сарин, я, устарын, хайди, пӧзік идіп одырчалар, чітідіп одырчалар, и вот андағ нименің тіллері чітіг полча, хайди Евгений Семёнович Чеснов таа, пістің нымах чоохтаҷаң тілібіс андағ чітіг нимес, я, пір саринаң. Хайдағ-да, пӱӱнгі кӱнде кӧрзе, анекдот чоохтаҷаң кізілер пар, я, и пар аны исчең кізілер, я. Прайзы ла піди чахсы, хынығ иде чоохтап полбинчатханы. Вот мин анзына ӱрікчем, минің вот улуғ аҷам, пістің ол иң улуғларыбыс, я. Ол арса сағынчам, иң кӧп нымах искен полар. Ол улуғ аҷамнаң хада иң кӧп хада чуртаан, я. И пістің семьяда ол чіли пірдеезі пу чуртаста полған хынығ нимелерді и анекдоттарды пірдеезі дее чоохтап полбинча, ол чіли же. Анаң хада піди огородта, от сабағы, піди хынығ. И ол кӧп-кӧп ниме тура пілче, чоохтап полча же. И анекдоттарды, и ниме, анаң сағынчам, вот ол сыннаң даа кізінің кічігдең ала, кізінің мизі, вот ол нимеде, хайди чоохтирға, тиліп одырча ол саринаң. Прай ла кізее нымах чоохтиры пирілбинчеттір. Піс, сағынза, сыннаң даа кізі, ну, піс кӧп хығырғабыс, я, анзын, мынзын, а тіл андағ чітіг нимес, нымах чоохтаҷаң сынап таа. Мин пірсінде Моисей Романовичтің, Баинов чізе, радиода тоғынҷаңда интервью парып алғам. И ниме, пу тӱҥ санның пу нимезі сыхханда чізе, алыптығ нымах тип пазылған килтім пу чайаачы тоғызы. Анаң сурғам Моисей Романовичтең, нинҷе алыптығ нымах пілчезер? Ол 12-ні, 12 чіли хайди адам, и мин пазып алғам ол нимелерді, и газетха хайда-да сығарғам ох. Моисей Романович пӱзінде нымах аттарын пілче. Анаң сурам, а сірер ол нымахтарды чоохтап пирерҷіксер бе? Ниме же, Моисей Романович, чоохтап пирем, чоохтап пирерҷіксім, тіпче. Ниме, ну, сюжет нимелерін прай сизінгенде оңнаҷаң чізе. Ну, поэт кізіге, может быть, артых тее хатанарға, ол Хан Тӧңісті пас салған кізее чізе, артых тее хатанарға, может быть, кирек чох полған чізе, ол кӧзітпеген позының чайаачызын. А пасхазын, конечно, пір саринаң ачырғастығ, что ол, ниме, аны ведь тоже кем-де пазарға кирек полған, нымағын чізе, ну, вот ол позы поэт тее полза, вот, хайди-да вот андағ. Но ол статья нам, блин, нам таппаспын, наверное, мин хайдағ нымахтарды, ам тілирге кирек, ӱнет мудр. А пу нимеде, Сірернің хайда сыххан? Хакас чирінде бе? Я, Ленин чолы тустағ. Ленин чолы. Примерно хайда чылларда? Краеведческий отделде же пар анда, кӧзідімге алза, Баиновтың ара статьялар, анда прай чыыл парғаннар, аны чылын, номерін таап аларға чарир. Хайди-да алай Хакас чирінде полар. Ну, ол тустағы Хакас чирінде. Ну, анда олар апарчалар же, картотекада олар можно таап аларға. Я, мин ӱнетін пасхан полғам, мағаа хынығ полған ниме, аттар, аның аттары полған анда прай. Адап, адап, 12 же хайди-да ат полған. Вот пу, мин тоже сағынчам, что Моисей Романович анда сыннаң даа, вот ол идӧк, вот Кильчичаковтың олар мындағ, хайди чоохтирға, мындағ переходный времяда мындағ чайаачы устарын кӧзіткеннер, я, хаҷан пістің кибірлерібіс хайди-да, пу, хайди-да пістің чуртас, чонның чуртазы алыс, піди хайди чоохтирға, ну, письменная литература, ну, пістің туста, я, чуртаан кізілер пілдістіг. И олар ікі мындағ, ну, гиганттар, пістің фольклорның, литературазының аразындағы кізілер же. И пу Моисей Романовичтің пу «Хан Тӧңіс» поэмазы, ол, мин сағынчам, анда ол нинҷе-нинҷе, может, ол прай даа пілген алыптығ нымахтарның хайдағ-да кизектерін тузаланып, ол анда кӧзіт салған, мин сағынчам. Вот хоос сарин кӧрзе, я, и полтазын, сюжетін кӧрзе, мин сағынчам, ол хайдағ-да эпизодтар, ол анда прай тузаланып, аны кир салған полар тіп, андағ сағыс пар ох минің. Ну, пір саринаң піди, поэт паза хайҷы, ол алынҷа тилістерді пірее хати, давайте тоже мындағ тоғазығ ит кӧрелер. нинҷе-де кізі чізе. Мин кӧмес-кӧмес позымның сағыстарымны чоохтап пирібісчем. Евгения Семёновна позының андағ хайдағ-да опыдынаң чізе. И тиңнестір алып, текстерді алып, кӧр, пірее андағ чоохтап парғам за, мин сағынчам, тӱзім арса поларча ох, андағ нимені чізе. Тиңнестір ала, хайди алыптығ нымахтың оңдайларын, ну, Моисей Романович кӧзідімге алза, хайди ол аны артырти, алай хоза тоғынған тіпче, я. Анаң мында пӱӱнгі туста алза, кем, Слава Кученовтың, аның же позының текстері пар ох, алыптығ нымах. Ікі текст, алай ӱс текст аның. Позы пасхан алыптығ нымахты. И анаң мин сағынчам, давай, ниме, сығарыбызаң, че, ну, кирек, ну, хайди-да тіп полча чізе. А сынында туланы же ӱнетін сағын чӧрген, аның ол чылтыс, я, стра. В общем, Ай Чарых чізе, ол аның ӧӧн матыры анда, ниме. И ол анда, мин аны пастағызын хаҷан искенде, вот аның тексті пар ба сенде? Минде тее чоғыл, Славада пар ай. Вот Славаның алып алар кирек, и ниме, хайди-да. Аны, я. А текстері пар аның. Вот Евгения Семёновна паспорт тиңнестірерге тоғыстар идерге, я, піске текст кирек аның, я. Я, искен тирзер, андағ ниме, хайди даа кирек тирзер, мин нымахтар чыыпчам же, основа хынығ. Потому что Слава же тиктең нимес, ол алыптығ нымахтарны салча. Позының текстерін тик ол, ануға тіпчем, позының текстерін салбинчазың. Ол хайди-да ниме. Ну, в общем, аның текстер пар. Сағынчам, пістің, ниме, пу алыптығ нымахтарның тілін, стилін ӱгренері ам алнында пар, ниме, пӧгін турарға кирек. Пу кемнің, кӧзідімге алза, Пётр Васильевич Курбижековтың прай пазылған алыптығ нымахтарын чарир прай кӧрібізерге. Анда прай учурапчатхан, ол тузаланчатхан нимелер анда сых сала килер. Уғаа тӧӧй. Аның пу «Айдолай» алыптығ нымағы паза пу пастағы самозаписи «Ай салғаны, кӱн салғы». Анда кӧрзе, олар пір тӧӧй парчалар, тӧп-тӧӧй. Пір ох сӧстер, пу ниме, хайди, общетипический формалар прай тӧӧй парча. А пу кемнің, Добровтың алза, аның анда пасха, позының тоже. Но аның, Добровтың, пістің анда 10 азыра алыптығ нымах пазылған. Оларны прай кӧрзе, анда пілдістіг. Вот ол мында піди пасча, прай чоохтапча. То есть анда полған на хайҷының позының ниме, оңдайын, стилін, тілін пілерге чарир. Амар, мин сағынчам, пу пістің пӧгін поларға кирек соонаң. Ну, ам, ниме, мының мындархы. Анда даа піс кӧні пілібіс чоохтибыс. Пу алыптығ нымах хайдағ районның алай кемнің полча. Анда даа пілдістіг полар чоохтирға. Вот пу хайҷының пу піди чоохтапча. Пу хайҷының піди чоохтапча. Ол пастағызы, ну, ікінҷізі, идӧк кирек полар ниме, словарь тимнирге, алыптығ нымахтарның словарин. Конечно. Я, пістің, ниме, пу тілбестіглер итчебіс піс, но тілбестіглер, ниме, пістің, ниме, пірее саба пол парча, алай толдыра нимес. Аннаңар мындағ унифицированный нимес, а піди позыбысха даа кирек андағ словарь пілерге. Пу сӧс хайдағ ниме таныхтапча. Ну и вообще хакас фольклорының тілі хоостыра андағ сӧстік соонаң поларға кирек. Ағаа алынҷа істезіглер поларға кирек. Анда и лингвисттер араласарға киректер, ну и фольклористтер. Анда даа, мин сағынчам, пістің, ниме, алыптығ нымахтар постарының, ну и пістің фольклор позының орнын, ниме, чарых кӧзідер. Сағам піди кӧргенде, чон асхынах хығырча пістің, ниме, нымахтарыбысты, кип-чоохтарды асхынах хығырча. Мында пілбинчем, хайдағ сылтағ, но вот, ниме, хығырарға кізі асхынах, ниме, книгалар кирексіпчелер. Алай тус читпинче. Так, школада хайди даа читіре, ну, ниме дее пирбинчебіс. Мин сағынчам, пу кізілер хығырбинчатханда, я. Ну, мында идӧк ниме, наверное, сурығ парча, син позыңны кем чіли кӧрчезің, пу ниме, идентичность хоостыра. Пістің ам кӧбізі ниме, россияннар поларға кӱстенчелер. Я, пістің ам глобализация парча, аннаңар даа пу, орыстап чоохтаза, ценностьтер теен ниме чізе, уже кізі же, ол же тілдең чітче. А чоохтамаза, кізі хайдаң пілер аны? Хакас тілін пілбинче, ол прай чітче. Піс ам хайди-да чоохтастық хоть кӧмес тее, я, хакаснаң піди-піди чоохтанарға пілчебіс, хайди-да кӱстенчебіс піл поларға алыптығ нымахтарды. А тіл ӱгренчеткен кізіге ол кирек чоғыл, аны хулағында испеен ниме, хайдаң ол аны пілер, место чоғыл, я. Аны пасха уже нимелер, ағаа кирек уже. А чииттерге уламох приложениелер кирек, анзы-мынзы, и на технология. Ну, анзынаң піс соонаң турарбыс. Проб ходить, орыс нымағын орыс кізі ӱгренерге кирек. Аннаңар пістің идӧк поларға кирек. Пасха чон пістің тілді кӧмес ӱгрен полза даа, олар аны пасха, ниме, чарыдарлар. Постарының культуразының сағары. Аннаңар піс ол саринаң турарбыс. Вот андағ, Пётр Яковлевич килді бе? Ну, я, кізі. Ну, конечно, пу алыптығ нымахтың, Нина Семёновна анда чоохтаан полған, тігі араста, тігі хатизында. Алынҷа мындағ тимнегліг, ӱгредігліг кинделер поларға кирек. Пістің. И аны пір ле кізі нимес, наверное, нинҷе-нинҷе кізі тимнеп, аны хайди-да айғазарға кирек. А мин дее ещё ағаа хоза тимнеен же піди сағынчам. Ниме, поларға кирек интернет алыптығ нымахтың информация. Ну, мағат пу сағам PDF форматы пар, алыптығ нымахты хығырып аларға чарир чізе. А мин санапчам, ол пӱкӱли поларға кирек, ну, комплексно орыстап чоохтаза. Ну, хайди тирге. Исче поларға кирек. Я, алыптығ нымахтың исче поларға кирек, кӧрче, ну, кем анда хайди-да мындағ оңдайларнаң хоостап салған, чӱгӱр хоостап салған мультиктерді. Анаң кізі чоохтанча, ӱлесче пілдістіг наука істезіглері, ол комплексный подход поларға кирек. Аны пілдістіг хакас тіліне ит полчатхан кізілер, тілін пілчеткен кізілер идерлер. Ну, и мында мин санапчам, хайди-да алынҷа сайт поларға кирек. Вот сайт хайди-да поларға кирек. Алынҷа, анда даа кізі андар кил. Ну, ол библиотека сайты пілдістіг, пу Доможаковтың адынаң олар чыыпчалар кинделерні. Но мында специфика кӧрімге алза, улуғ алыптығ нымахтың пу сӧстігін алза, ол сайт алыптығ нымахтың сӧстігі поларға кирек. Анда позының уже мындағ нимелері пар. Ну, сӧстіг хайди, пу сӧс хайди тузалған, пу сӧс кизегі хайдаң алған, кемде, хайди нинҷе тузалған, прай аны программа хоостыра итсе, піди сын оңдайнаң итсе, аны тізең идерге чарир, и анда тузазы аны хайға алған полар. Хайди-да приложение чоохтир идерге кирек. Но аны ӱнетін мындағ программный, ниме, тимнегліг кізілер поларға кирек. Анда нинҷе-нинҷе анда коллектив тоғынарға кирек. 10-ҷа, 15, 20-ҷе кізі, программисттер ноға даа прай, я. Анда кӧп, ол алынҷа, алынҷа. Ӱс-пис кізі ол секторның вообще асхынах, ол алынҷа институт поларға кирек. И аны піске чоохтанарға кирек, піске, ну, ине тілі арса аны чоохтанар, сірер арса чоохтанарға кирек сірер, я. Піс хада, мин дее как бы интернет саринаң, ноға интернет саринаң мин сыбыра ниме итчем, потому что піс ам, ну, андағ технологиялар, піс килдібіс ол тусха, ол чох уже чарабас. Кинделер ол уже хайдағ даа полза, ол уже чоохтанминчатхан, ну, типа, носитель информации, орыстап чоохтаза, ол носитель информации кинде. А компьютер чоохтығ ниме, пілдістіг чоохтығ нименең преимущество алза хайға артых. Піс ам удур-тӧдір чоохтасса, піс піліссебіс, а кинделернің андағ нимес. Чоохтығ нименең хаҷан даа артығы пар. Хулах исче, прай эмоциялар, и кӧрігнің артығы хайға, и кізі компьютер пілерге кирек, хайди даа полза. Компьютер чох, уже всё. Кізі уже чамдых кізі. Ну, мин чоохтапчам, піліске тартылчатхан кізі. Пілістеңер чоохтапчам, пасха нимелер чох апарбинчам, именно пілістеңер. А піліс компьютер чох, ол уже всё, уже толдыра піліс нимес. Вот мин ам ютубта английский тілді тоже ӱгрен сыхтым. Анда ниме пар, нимелер, каналлар, хайда пу ниме статьялар парча, я, английскийдең. Ну, анда хайди пу караокеде чіли же мында живая строка парча. Ол хығыр парча, и анда прай кӧзідіп одырча. Сӧс хайди адалчатхан, прай пілдістіг парча. Конечно, я. Вот піске чарир пу алыптығ нымахтарны идӧк сағам идіп одырарға. Давайте піс, ниме, ине тілінең хоостыра, пу алыптығ нымахтаңар алынҷа сайт идерге. Мин пілбинчем, что мин аны ит саларым. Чох, просто аны тимнегліг мындағ программисттерді чыып аларға, ікі-ӱс кізі, я, пис кізі арса. Я, ниме ит, алынҷа сайт итіп, и прай-прай нинҷе пістің нымахтар, прай аны киріп чізе, пілдістіг хада ал поларға кирек пасха тӱрк чоннарның нымахтарын, и вообще прай пасха нымахтарын. Ну, кӧрімге алза, пістің Тимур Давлетов тілбестеп салған хакас алыптығ нымахтарын тӱрк тіліне. Ол же хынығ опыт, а пасха тіллерге дее тілбестирге чарир. Радловтың тілбестіглері пар немец тіліне, ещё хайдағ-да тілбестіглер пар ла полар олар. Я. И андағ ол піди мындағ хандыра толдыра оңдайлығ ниме полар. Хайди аны алыптығ нымах пин пӱтті тиліп. Ам кӧрімге алза, таңда Айғоҷаның оңдай полар, ну, хайди-да олғаннарға килістіре, теелбек оңдай хайди-да иділче. Ол хынығ интерпретациялар, ол прай же алыптығ нымах оңдайынҷа иділчеткен нимелер, ағаа тӱстенче. И ол піди илбек ниме, и піс ағаа одырчатхан ползабыс, ну, ине тілі кӧрімге алза, хайди-да аны кӧстеп, кӧстеп, я, сығарған полза, интернеттең сыбыра аны чоохтанып, аны кӧп чоохтанарға кирек, неделяда пір хати минимум. Хайди-да ӱнетін курстар поларға кирек, ӱгредіглер чоохтап поларға кирек, я, хығырығлар поларға кирек. И сыбыра ол полза, мин анда даа санапчам, ол хайди-да чон аразына хайди-да чоохтар иркінбіс школалар же. Пурнада, конечно. Сірернің чахсы, ниме, сағыс. Пу олонхоны кӧрзе, якуттар, оларның анда, ниме, ол постарының программисттері мыхтап тоғынғаннар. Аннаңар оларның сайт олонхоны уғаа чахсы. Анда прай кирек ниме табарға чарир. И піске андағ нимелер идерге кирек, кӧріп, потому что пасха чоннар уже алнында халыпчалар, хаҷан, ну, пістің, вообще пасха чоннар, а піс вообще халыбырғабыс. Короче, там, не то что халыбырғабыс, вообще чоғылзыбыс. Халыбырғаны, ладно, ещё пір ниме халыбырча. А чох нимені хайди халыбырған тиин, вообще чоғылар. Тандырлар интернетте почти вообще чоғыл. Ну, андағ даа надо, ниме, проект тимнирге, пошагово прай пас саларға, и чылдаң чылға, ниме, ахча сурирға. Я. Ну, давайте пока пу кӧрігні мин мында пасчаң тимнерде чарир ба, тоозыбызарға, ниме. Я. Аха, че піс пу нимені, я. Я. Пётр Яковлевич, изеннер. Піс, Евгения Семёновна чоғын, піске нымахтар уғаа чапсых кип чоохтап пирді, я. Аннаңар, ниме, алғыс ползын сірер орайда полза, килген ӱчӱн лекторийге, я. Мында Евгения Семёновнаға улуғ алғыс ползын. Но мының мындар піс Пётр Васильевич Курбижековтаңар чоғыл сузарадыбыстыр, я. Мин сағынчам, килер субботада пу, ниме, тіл саринаң, стиль саринаң кӧрерге. Давайте, ниме, чарир, пу нымахтарда, паза кип-чоохтарда хайдағ, ниме, алыптығ нымахтарда учурапчатхан обороттарны кӧрерге. Че, потому что оларның, мин кем за, ниме, хызылларның андағ особенность пар, нымахтарда чоохтапчаза. Анда алыптығ нымахтарда учурапчатхан нимелер прай учурапча. Пу пейнім итчезі мындағ сибір, кибірлі сибір чоохтапчатхан уғаа сіліг. Вот ол моменттарны кӧрерге. Ну. Так, андағ даа пасчатханнаң ӱзӱрерге чарир, я. Аха. Кӧрігні пасчатханнаң. Че андағ даа мин кӧрігні ӱзӱрчем.